Ysbryd yw Duw, a rhaid yw addolwyr ef addoli mewn ysbryd ac mewn gwirionedd. Mewn llawenydd amoliant, dathlwn dy ddyfodiad di, ysbryd sanctaidd Duw, ysbryd grym a goleini, ysbryd gras a bywyd. Tyrd ysbryd glân, un calonau ni, a dod doleini nefol. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i chi roedfa ar y sul arbennig hwn yng nghalendr yr Eglwys Gristnogol, sef y Sulgwyn neu gwyl y Pentecost. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni. Gobeithio gewch chi fendith o gyd addoli yn ei bore yma. Croeso cynnes iawn. Actau Pennod 2, Dyfodiad yr Ysbryd Glân. Ar ddydd cyflawni cyfnod y Pentecost, yr oeddent oll ynghyd yn yr un lle, ac yn sydyn
Fe ddaeth o'r nef sŵn fel gwynt grymus yn rithro, ac fe lanwodd yr holl dŷ lle roeddent yn eistedd. Ymddangosodd iddynt dafodau fel o dan yn ymrannu ac yn eistedd un ar bob un ohonynt, a llanwyd hwy oll ar ysbryd glân, a dechrau asant lefaru a thafodau diethyr, fel yr oedd yr ysbryd yn rhoi llyferydd iddynt. Yr oedd yn preswylio yn Jerusalem i ddewon, gwir diwiol o bob cenedl dan y nef, ac wrth glywed y sŵn hwn, fi ymgynullodd y dyrfa, ac yr oeddent wedi drysu'n lan, am fod pob un ohonyn nhw'n i clywed hwy'n siarad yn ei iaith ei hun. Yr oeddent yn synnu ar y feddi ac meddent, onid Galileaid yw'r rhain oll sy'n llefaru? A sut yr ydyn ni yn ei clywed bob un ohonon ni yn ei iaith ei hun, iaith ei fam? Parthiaid ac Mediaid ac Elamitiaid, a thrigolion Mesopotamia, Judea a Cappadocia, Pontus ac Asia, Phrygia a Phamphylia, yr Aifft a Pharthau Libia tua Cyrene, a'r ymwelwyl o Rifain, yn Iddewon a Phroselitied, Cretied ac Arabied, yr ydym yn ei clywed hwy yn llefaru yn ein hieithoedd ni, am fawrion weithredoedd Duw. A roedd pawb yn synnu ac mewn pembleth, gan ddweud y naill wrth y llall, beth yw ystyr hyn? Ond yr oedd eraill yn dweud yn wawdlyd, wedi meddwi y maint. Dewn at ddiw yr ysbryd, gwahoddwn di i symud yn ein plith, yn ein plith. Fy ngwendid dwi'n cydnabod, dibynaf ar dawdurdod ath bwer di. Dy bwer di. Ysbryd glân llenwa ni, gyda'r nerth clyw ein cryf, defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. Defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. O ysbryd llenw anghalon, mae mywyd ar yr allor i ddilyn di. I ddilyn di. Boed bywyd braddau peidio, fy mywyd drwy fy nildio i'th bwrpas di. Dy bwrpas di. Ysbryd glân llenwa ni, gyda'r nerth clyw ein cryf, defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. Defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. Llenwa ni o ysbryd glân, llenwa ni o ysbryd glân,
llenwa ni o ysbryd glân, llenwa ni. Ysbryd glân, llenwa ni, gyda nerth, clyw ein cryf, defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. Defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. Ysbryd glân, llenwa ni, gyda nerth, clyw ein cryf, defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. Defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. Pan gyfarfu Iesu yn Nicodemus liw nos, bu'n sgwrsio ge am ysbryd Duw, a dyma eiriau. Mae'r gwynt yn chwythu lle y mynd, ac rydych chi yn clywed i sŵn, ond ni wyddwch o ble mae'n dod, nac i ble mae'n mynd. Felly mae gyda phob un sy'n cael ei geni o'r ysbryd. Yn ddiweddarach wedyn ar ddydd y Pentecost, wrth i'r disgyblion eistedd gyda'i gilydd, fe ddywedir wrthon ni iddyn nhw glywed sŵn o'r awyr, fel gwynt cryf yn chwythu, a'i fod wedi llenwi'r ystafell lle roeddent yn eistedd. Dyna sy'n rhyfedd ynglyn â gwynt, yndyfe. Pan fydd pethau mynd yn rhy boeth, i ni'n croesawu i bresenoldeb mae'r gwynt yn ein hadfywio ni. Ond i'r teulu sy'n trio cadw pethau ni lle ar y flanced wrth gael picnic, fe all yr aflonyddwch greu llanast sy'n rhaid i reoli, mae'r gwynt yn gallu bod bach o niwsans. Yn yr un modd, mae'r gwynt yn medru creu syndod a ryfeddod ymhlith yr rhai sy'n ei weld o bellter diogel. Ond pam ych chi'n cael eich dal yng ngrym y gwynt, falle bydd arswyd a newidiadau sylweddol yn digwydd i'ch amgylchedd chi. Hynny yw, mae gan wynt rym i adnewyddu ac i aflonyddu. Mae gwynt yn dywe i ni ddim yn gallu weld ond i ni'n gwybod am ei effeithiau fe. Mae e'n anweledig, ond i ni'n gweld ei effeithiau fe lle bynnag mae e'n bresennol. Y Pentecost hwn i ni'n cofio fod ysbryd Duw ar waith yn y byd heddi, yn trawsnewid ac yn adnewyddu, yn deheu, yn galw ac yn galluogi bywyd newydd. I ni'n cofio hefyd fod gyda ni ran i chwarae yn y gwaith prydferth a ryfeddol hwn. Gwaith sy'n dod o iachad a iachawdwriaeth, wrth i ni gael ein hadnewyddu gran bresenoldeb yr ysbryd. A gadewch i ni gofio hefyd mai gwaith yw hwn sy'n gofyn am wroldeb ac sy'n gofyn am ddewrder. Smon ni'n gallu gweld cyfeiriad y gwynt, so ni'n gwybod beth yw maint grym y gwynt chwaith. Pan fydd e'n chwythu, y mae e'n gallu amharu ar y picnic, mae e'n gallu creu anghyfleistra mawr. Mae'n gallu dod â grym sy'n gallu peri'r holl bethau ni'n gwybod a'r holl bethau ni'n credu sydd yn ddiogel o'n cwmpas ni gael ei hysgwyd i'r seiliau. A phan bydd hyn yn digwydd, mae gyda ni ddewis yn does. Fe allwn ni gael drysau ar ffenestri a stopo neu rhwystro presenoldeb y gwynt, fel na chawn ni'n cyffwrdd gan i bresenoldeb o gwbl. Fe allwn ni sefyll o hirbyll a gwylio mewn rhyfeddod wrth i'r gwynt darfu ac amharu, trawsffurfio ac adnewyddu, ac yna clywed straeon gan bobl eraill am yr hyn sydd wedi digwydd. Neu, fe allwn ni fod yn agored a diysgog, a gadael i'r gwynt wneud i'w waith, rhoi'r gorau reoli a chofleidio'i rym a'i weithgarwch, a gadael i'r gwynt i wneud i'w waith,
a dyna beth ddigwyddodd adeg y Pentecost cynta. Nid cair drws i'r gwynt nerthol a wnaeth y disgyblion, ond gadael i'r gwynt i meddiannu nhw yn llwyr a'i traws newid nhw. Mae Alun Thomas yn nodi 4 pwynt diddorol iawn yn y rhifin cyfredol o Cenad sydd yn nodi bod gan y Pentecost lot i ddysgu ni i chi a fi heddi. Gynta i gyd, mae'n dysgu bod Iesu Grist yn cadw at ei addewidion. Yn cadw ei addewid, achos os dim byd wath os na bod bobl yn torri addewid. Mae Iesu'n cadw ei addewid. Mewn byd lle mae'n anodd gwybod pwy yn union i ymddiried ynddo, mae'r Pentecost yn dangos ein bod ni'n gallu ymddiried yn yr hyn mae Iesu Grist yn ei addo, i ni'n gallu ymddiried yn addewidion Iesu. A chyn iddo fe ddychwelyd nôl i'r nef, fe rhoddodd Iesu addewid i'r disgyblion, a bydden nhw'n derbyn nerth gan yr ysbryd glân, cyn mynd allan i gyhoeddi'r newyddion da. Bydde Iesu'n danfon ei reolwr arall i breswylio yng nghalonnau ddisgyblion a'i harwen nhw yn y gwirionedd. A dyma chi addewid werthfawr iawn yn dweud, a gafodd ei gyflawni mewn ffordd rymus iawn ar ddydd y Pentecost. Smo Duw yn gadael ei hunan yn ddi-dist yn y byd, fe anfonodd i ysbryd, dyna yw addewid Iesu. Mae gyda ni emyn hyfryd yn y Gymraeg sy'n mynd fel hyn. Iesu rhoddodd ei addewid, cyn ei fynd i ben ei daith, yr anfona ef ei ysbryd i roi bywyd yn ei waith. Dawn yr ysbryd, digon i'r disgyblion fi. Digon i'r disgyblion fi, a digon i ninne hefyd. Yn ail, mae Pentecost yn ein dysgu ni bod gweddi a disgwyl ar Dduw yn hanfodol i fywyd yr eglwys. I ni'n gweld fod Iesu'n gorchymyn i'w ddisgyblion i aros a disgwyl am yr ysbryd glân a pheidio dychrau'n syth ar y gwaith nes bod yr ysbryd wedi dod mewn nerth. Sylwch ar y drefn fe hyn. Mae'r addewid o'r ysbryd yn dod cyn y gwaith. Aros yn amyneddgar, achos fedrwn ni fyth a chyflawni'r gwaith ar ein pen yn hunain nac yn nerth ein hunain. Ac mae'n ddigon hawdd i ni ymddiried mewn doniau a phersonau a strategaethau a chynlluniau a doethinau bobl eraill. Diolch am y pethau hynny gyd wrth gwrs. Ond mae'r arglwydd yn atgoffau eglwys, mae ef yn unig sydd ar gallu i ddod â bywyd i'r eglwys ac i roi calonnau parod i'w addoli, ac yn un nerth i ni mynd at y gwaith. A hynny drwy ymrwymo i weddio, yn bersonol. Dynodd yr anogaeth i'r eglwys fore, i weddio, ac wrth i ni weddio, i ni'n datgan ein dibyniaeth ar Dduw, i ni'n dangos na fedrwn ni gyflawni'r gwaith yn nerth yn hunain, ac i ni'n paratoi'n hunain i dderbyn bendithion yr arglwydd. Mae'r Pentecost yn dangos hefyd yn drydydd taw bywyd mewn cymuned yw'r bywyd Cristnogol ac nid bywyd ynysig. No man is an island, meddai John Donne, a mae hynny'n eithriadol o wir am y Cristion. Oedd yr eglwys fore ynghyd yn yr un lle. Dyna'r geiriau, yn yr un lle. Neu fel mae'r hen gyfeithiad yn dweud, yn gytun yn yr un lle. Mae eisiau'n gilydd arno ni. I ni'n mynd yn gilydd. Ni wedi cael ein galw i rannu bywyd Cristnogol gydag eraill. Does dim y fath beth ag eglwys un person yn bod. A mae'r ffydd Cristnogol, i bod hi'n ffydd bersonol, dyw hi ddim yn ffydd breifat. Nôl yn y dyddiau, pam oedd tân glo agored ar bob aelwyd, fe gofiwch chi, pe dau chi'n tynnu un colsyn o lo mas o'r tân yn y grat, fydde'r colsyn hwnnw'n diffodd mewn dim amser. Pam? Achos i fod wedi cael ei tynnu mas o gwmni'r gweddill. Mae o'r gymdeithas yn y grat. Ac i gadw ynghyn, mae'n goffod arwys yng nghwmni'r gweddill. A fel na i ni wedi cael ein creu fod yn rhan o gymdeithas. Dyna yw'r eglwys. Diolch am bob cyfle a chyfrwng a gawn ni ddod ynghyd, wyneb yn wyneb ac yn ddigidol fel hyn, i gadw cymdeithas
ac i gynnal ac i annog ein gilydd yn y ffydd. Ac yn ola, mae'r Pentecost yn dweud wrthon ni bod yr ysbryd glân yn rymus. Oedd pob math o genhedloedd yn cael eu cynrychioli yn Jerusalem y diwrnod hwnnw, ond nhw wedi dod o bell ac agos i gadw gwyl. Wrth i'r gwynt nerthol a'r nefol dan ddisgyn, oedd gallu rhyfedd Duw yn cael ei rannu mewn llawer o ieithoedd. Doedd dim modd i rwystro fe, na gwadu gwaith Duw. O na ddoi'r nefol wynt i chwythu eto yn ein plith ni. Peidiwn da ni, a chai'r ffenest, a chai drws ein bywydau a bywyd yr eglwys, mwyn i rwystro fe. Ond yn hytrach bod yn agored a diesgog, drwy adael i awel ysbryd Duw, wneud i waith yn ein plith ni, yr eglwys Gristnogol ar y ddeiar hon, a'r eglwys Gristnogol yng Nghymru heddi. Amen. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, rhwng ddiolch a mawl i ti o Dduw, am yr amrywiol ffyrdd yr wyt yn datguddio dy hun, ac yn gweithredu yn dy fyd ac yn dy eglwys. Ac yn arbennig heddi, fe ddiolchwn i ti am dymwneud â ni drwy ysbryd glân. Am i rym yn y greadigaeth, yn dwi'n trefn o anhrefn a goleuni o dywyllwch, ac am i egni creadigol yn ein bywyd ni. Diolchwn am iddo ysbrydoli'r proffwydi lefaru dair, a thywys dy bobl i ddeall dy ewyllus. Diolchwn am iddo ddisgyn ar Iesu yn ei fedydd, i warfogi ar gyfer ei weinidogaeth, ac i'n harwen unnau i adnabod a'i ddilyn. Diolchwn heddi am iddo ymdywallt ar y disgyblion ar y Pentecost cynta, i'w gwisgo a grym i dystio i ti, ac i adnewyddu a bywhaid eglwys heddi yn ei gwaith. Diolchwn am ei oleuni a'i arweiniad yn hanes y ddynoliaeth, yn atblygiad gwareiddiad
yn argymyddiadau'r gwyddonydd, yng ngweledigaeth y bardd a dawn yr artist. Diolchwn am ei bresenoldeb a'i nerth yn ein bywydau ninne, yn ein tywys i adnabod a chredu yn Iesu, yn ein cynnal yn ein hargyfyngau, ac yn ein hysbrydoli ymroi i waith y deyrnas. Ysbryd sanctaidd, ysbryd nerth ac adfywiad, ymwel a theglws i'w deffro o eich ysgadrwydd, a'i gwneud yn dist ffyddlon ac effeithiol i'r Efengil. Ysbryd sanctaidd, ysbryd tangnefedd, tywys bobl ym mhob man i heddwch a chytgord heddi, a gwared nhw o bob gormes a chreulondeb, ac arwain cenhedloedd y ddeiar i undod teulu Duw. Ysbryd sanctaidd, ysbryd diddanwch a chysur, bydd yn nerth i'r gwan a'r tlawd, bydd yn gwmni i'r unig a'r rhai sydd mewn tristwch, bydd yn arweinydd i'r rhai sydd ar goll mewn anobaith. Ysbryd sanctaidd, ysbryd gallu a gwirionedd, gorchfygan hofnau, a gwna ni'n wrol yn o ti. Rhyddha ni o'n difaterwch a'n syrthni, ac enyn fflam ar allor ein heneidiau. Ysbryd sanctaidd, ysbryd Crist, tynnu bresenoldeb ein harglwydd Iesu, mwyda'n calonau caled yn llifeiriant y gariad, sgiba amaeth ein pechodau a dyfyddeiant, a llanw ni a nerth a llawenydd dy fywyd. Yr wyt ti fel gwynt yn chwythu lle ymynu, yn dod ato am yr hyd llwybrau anhysbys ac anisgwyl, yn cyffwrdd â ni yn holl brofiadau'n bywyd. Tir ato ni yn nawr, ac aros gyda ni dros byth. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Daroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiwn unau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni'r rhag drwg, canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.